رئیست شروع علمای مرکز اسلامی توجکستان یا سابق مفتیات روز 11 ژوئن سال 2024 در جلسهش قرار قبول کرد که ایل سعید قربان در جمهوری روز یکشنبه شنبه 16 ایون تجلیل و نماز اید ساعت 06.00 دقیقه برگزار کرده شود. کمیته دین الوطن گفت ایدگرده کودکان در روز اجازت داده می شود ولی باید تحت نظارت صورت بگیرد биноба иттилои нашршуда дар сомонаи расмии шӯрои оламо дар оғози ҷаласаи раёсати инниҳод раиси шӯрои оламо саидмукаррам абдуқодирзода аъзои шӯроро ба муносибати омадомади иди саиди қурбон табрику таъният гуфта афзудааст ки мувофиқи далелҳои илмӣ ва дар асоси хулосаи пажӯҳишгоҳи астрофизикаи академияи миллии илмҳои ҷмии тоикитон рӯзи иди саиди қурбон дар кишвар ба рӯзи якшанбе шонздаи июн рост меояд пас аз баррасии масъалао шӯрои уламо чунин қарор кард мувофиқи ҳисоби илмӣ иди саиди қурбон дар тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи якшанбе шонда июни соли дуаубич таҷлил карда шавад вақте баргузоршавии намози иди саиди қурбон соати ндақиқа муайян карда шавад дар анҷоми ҷаласа муфтии саидмукаррам абдуқодирзода аз аъзои шӯро ва эмомхатибон хостааст ки дар муаввизаҳояшон роҷеъ ба неъмати бебаҳои сулҳу оромӣ суханронӣ намуда дар дастгирии ятимону пирунсолон ва табақаи ниёзманди ҷомеа рушду шукуфоии кишвари азиз саҳми худро гузоранд кумитаи дин танзим анъана ва ҷашну маросими тоҷикистон илова кардааст ки инчунин тибқи қарори шӯрои оламо эмомхатибон вазифадор гардиданд ки дар муаввизаҳои худ таваҷҷуҳи мардумро به مسئله دستگیری یتیمان و بپرستاران صرفه و سرشتکاری و پیشگیری از اصرافکاری اینچونین نظارت کودکان و نورسان اصاسا ایدگردک جلب نمایند. بسیاری از توجکستان نگران بودن که مقامات الکای در اید قربان مانه ایدگردک کودکان خواهند شد چون که بعد چند سال کوشش های бебарори мақомот барои мани идгардак ҳашту майи соли ҷорӣ маҷлиси намояндагони палатаи поёнии парлумони тоҷикистон бо пешниҳоди кумитаи дин иловаҳо ба қонуни танзиму ҷашну маросимо қабул кард ки бар асоси яке аз ин иловаҳо идгардаки кӯдакон дар иди рамазону қурбон бояд манъ карда шавад аммо ахиран нашрияи оила аз қавли зайнаб ҳусейнова сухангӯи кумитаи дини тоҷикистон хабар дод ки ин тарҳи нав ҳанӯз қувваи қонунӣ нагирифтааст ба ин далел ضمن برگزاری جشن و مراسم میورهای عمل کننده قانون تنظیم اعتبار دارد قرار است تر نوی قانون تنظیم روز 19 ایون در مجلس ملی پلات های بالای پرلمان برسی شود اما سر و صدای زیاده که این قانون بپا کرد به ویژه من در مکانهای جمعیتی پوشیدن لباس به فرنگ ملی بگونه احتمال رو به وجود آورده است که شاید مقامات از قبول این تغییرات بحث برانگیز خودوری کنند زیر مفهوم لباس به فرنگ ملی بگونه مخومات توجکستان در اصل هجاب و دیگر لباس دینی زنان را در نظر دارند ولی این را بسیاری و همچون حمله به ارزش های دینی مردم قلم یا قبول کردند و برخی روحانیان از خارج تا بجیاد بزید حکومت توجکستان دعوت کردند بعد چون این واکنش ها ریت ها انوز تو خواهی قانون گرفتن تر نوی قانون پوشان شدند ва рӯҳониён ва мақомот акнун талош доранд то ба мардум бифаҳмонанд ки манзури мақомот мани иҷоб набуд